¿Alguna vez has sentido que algo te observa? Sin moverse, sin hablar, pero sin dejar de mirarte. Este es el primer relato de esta nueva temporada. Carlos y Mariana, una pareja de Magdalena Contreras, me lo enviaron con una advertencia. Esto pasó de verdad, y no lo olvidamos, porque ella aún aparece. Hoy regresamos con una historia que deja una sola pregunta en el aire. ¿Qué haces cuando lo que viste también te ve a ti? Carlos y Mariana decidieron escapar un fin de semana. Llevaban meses queriendo acampar en las estacas. Y aunque el clima era perfecto, al llegar algo no se sintió bien. Buenas tardes, saludó Carlos. La mujer en recepción no respondió, solo los miró, fija, como si ya supiera quiénes eran. Su boca se movía, pero no salía ningún sonido. Mariana sintió un escalofrío, no por el silencio, sino por la intensidad de esa mirada. Pagaron, firmaron, y al recibir el pase, la mujer solo señaló el sendero. Ni una palabra, ni una sonrisa, solo esa boca movida por algo que no hablaba. La tarde fue tranquila, se bañaron, comieron, grabaron unos clips para Instagram, reían, bromeaban, pero al caer la medianoche, ella la soñó. La mujer, la misma de la recepción, pero ahora estaba dentro de la tienda, sentada, con los ojos completamente negros, sin párpados, la boca abierta, moviendo los labios, pero sin hacer un solo sonido. Carlos también soñó lo mismo. Ambos soñaron exactamente lo mismo, y al despertar, no pudieron explicarlo. No hablaron mucho, solo se miraron. Y cuando intentaron volver a dormir, escucharon algo. Una respiración dentro de la tienda. Y no era de ellos. Carlos se levantó con la linterna. No había nada, pero Mariana volvió a soñarla. Esta vez, su rostro estaba desfigurado, como derretido, pero seguía moviendo la boca, sin sonido, sin pausa. La soñé otra vez, dijo Mariana, pero esta vez estaba más cerca, muy cerca. Carlos no respondió, porque él también la había visto, despierto, en el reflejo del lago, detrás de Mariana, mirándola, moviendo la boca, sin decir nada. Al amanecer, empacaron en silencio. La recepción estaba vacía. No había nadie, ni rastro de la mujer. Carlos asegura que, al volver a casa, la soñó por última vez. Pero esta vez, ella ya no movía la boca, solo lo miraba, fija, como si esperara algo. Desde entonces, dice que a veces la ve en sueños, sentada, silenciosa, y que cuando su pareja duerme junto a él, ella también mueve los labios, como si hablara con alguien que no está ahí. Carlos ya no volvió a acampar, ni en las estacas ni en ningún lugar, porque entendió que hay presencias, que no habitan los sitios, lo que habitan son a las personas. Hay cosas que se aparecen cuando dejamos de hablar de ellas, y otras que se quedan esperando.
Si estás escuchando esto, es porque sientes lo mismo que ellos. Algo que no se va, que te sigue. Entonces suscríbete ahora, activa la campana y comparte este episodio con alguien que se atreva a cerrar los ojos mientras lo escucha. Ventana al más allá. The Horror Podcast.